Yeah, waze wandistressa u-MTN ekuseni. U-MTN nkosi yami siscam esisithandayo. Siyamthanda u-MTN esiskema. U-MTN ndicela i-contract naye eyedatha kuphela. Last month u-MTN uthi kum okay uzondinika u-50 gig ondodonselwa i-199 rand. Lo 50 gig ndiyawusebenzisa nje emini nasebusuku, awuhlukanisi uba ngwanini. Xa uphelile uphelile, xa ungaphelanga uyawela uwelele kwenye inyanga nge-199 rand. Sivumelane kwinyanga ephelileyo. Ndiyazikhumbula ii-dates uba bezithile. Yo guys, andiyazi mna ndistresswa ngu-MTN ngosuku lokuqala enyangeni. Ndizofika kanjani kwi-month end ndingenamali, imali yam ndiyidlalwa ngu-MTN. MTN wanditsalela ngalaa mini ngomhla ka-30 utsale 398 rand. Hayibo, for ntoni MTN 398 because mna ndenza 199. Okay, ndimyeke ke amba ii-charges zabo hlobo lwabo. Izolo late nge-31 futhi uyatsala 431 rand. Jehova, gqiba kubafowunela ngoku bandixelela uba si-spend limit sam ndine-access eninzi kwi-spend limit. Ndispende kakhulu kuma-calls and video calls, ingakho imali ebesendiyi-owisha yi-820 something rand. For ntoni mna ndisazi i-contract yami isithi 199 rand 50 gig. Ukuthi i-access services zam bandi-activatele ukuthi xa ndidinga i-airtime ndive ndifowune, xa ndidinga yonke into ndive ndiyenze nje. Njani ndingayixelelwanga yoo nto? Because ngaloo mna ndandithethe ngedatha. U-MTN usiscam MTN undimeli lam ngathi ndingagabha ekuseni. Ndifuna ukukhansela contract bathi kuvaliwe kwa-contract fowune kusasa. Ndithi khanselani le-access what. Kuthiwa ndifowune mhla ka-27 ozayo idate endandithathe ngayo i-contract. Ndizobe ndikweleta malini ngaloo date umhla ka-27 kaJanuwari because ayiyekanga le nto ukuba liyaphayila. Yo, guys, ndithathe yiphi network anindicebiseni. Ngithathe yiphi network for idatha ngoba ekugqibeleni idatha ndiyayidinga ngaphandle kobugebengu bakwa-MTN. Harha. Hello Mzansi, welcome to Mgosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Nangisesu expose MTN ngokuthi MTN is scammer njengoba simvela sicoca isitolo sakhe. I wonder why onke lama network service provider abengalendlela Telkom scam, MTN scam, obonke bayeqolana labantu. Mina nje ngikhuluma they still owe me 500 rand abangangibhadali. Even nanamuhla ongabagizela ka-MTN ngaze ngakhathala kwanami because bebangaloku bangafuni ukungibhadala, bangindela ama-excuses basi batobhadala till today. Labantu laba bayaqolana, like they wanna make i-profit ngokuthi baqole bantu baskeme. So lo akhuluma ngako lo sese I really understand her nkosi yami. I really understand where she's coming from. Kobuhlungu ukuthi manje kuyisebenzele madema bafike bantu bafune ukuskema. Hayibo MTN, you can do better, man. Please do comment what you think below down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. Sithini story sakho nabaka MTN, nabaka Vodacom or nabaka Telkom. Please do comment your thoughts down in the comment section. I'll see you in the next one. I'm signing out. So goodbye.